Maimun Saleh urang pupo kapal terbang pun. Gepeduk monumen kapal terbang perang di atas tubuh Maimun Saleh, selain diingat keguna jasa urang pupo kapal terbang pun ni ba Aceh, menancit sebagai sabah lom ngon menikat batin lam lungki angkatan udara ngon urang Aceh. Atanyo mekait cit ngon guna Aceh yang sedekah kapal terbang pun RI 001 Selawah ke Indonesia membangun pangkai awai wate RI Ban Merdeka. Yang puduk kapal terbang Hawk 200 di atas tugu Maimun Saleh bak bulan 2 tahun 2008 lilet kol PNB Fahri Adami. Kapal terbang perang yang jet ke monumen nyan kapal terbang asli kon replika. Menancit ban put amunisi yang di atas sayap kapal terbang perang nyan. Maimun Saleh syahid bak si uro bulan 8 tahun si kurumlah 52 lam umur 25 tahun. Saup musibah kapal terbang lum di Pangkalan Udara Semplak Bogor, Jawa Barat. Maimun Saleh syahid bak si uro bulan 8 tahun si kurumlah 52 lam umur 25 tahun. Saup musibah kapal terbang lum di Pangkalan Udara Semplak Bogor, Jawa Barat. Monumen kapal terbang perangnya gesaja gepuduk di Anak Galung saup Maimun Saleh lahir di kampungnya. Nan Maimun Saleh selain gelakap bak tugu simpang Anak Galung, kaleh cit gebuh bak bandara militer Lok Nga di Aceh Besar. Wateleh belang terbang Lok Nga hana genguile saup kagepuga bandara Belang Bintang nyojino gebuh nan bandara Sultan Iskandar Muda. Yang kejet nan Maimun Saleh leh nyan gelakap bak belang terbang Cot Bau di Sabang. Pah di simpang kampung Anak Galung, Kecamatan Sukamakmur, Aceh Besar, si Rotwi deh takalon sabuh monumen kapal terbang jenis Hawk 200 atau TNI Angkatan Udara. Monumen kapal terbang perang nyan dipasang di atas tugu Maimun Saleh yang jimakesud kepeingat guna Maimun Saleh membangun urang pupo kapal terbang pun ni ba Aceh. Maimun Saleh lahir bak 14 bulan 5 tahun sekurang-kurang 20 sekurang. Gop nyan anak agam kedua ni bak 5 dro saudara geh. Ni bak ayah geh Tengku Haji Muhammad Saleh ngon mak geh Aisyah. Saudara geh nak ke Tengku Hasbalah, Maimun Saleh, Ali Basyah, Hadisyah dan Tengku Faisal. Maimun Saleh gejak sekolah di sekolah Taman Siswa ngon sekolah SMI di Kutaraja tun sikurumlah 40 sikureng. Maimun diterima ke murid peterbang di Kutaraja bak tun sikurumlah 50. Gop nyan dudo dipinah bak sekolah peterbang di Kalijati, Jawa Barat bak siuro bulan 2 tun sikurumlah 50. Mengasih gecok ijazah sebagai peterbang Glahle. Lehnyan Maimun Saleh getamong si kuadron pet lum darat. Lom sabina lam operasi dipejak le skuadronnya. Geputel Hamdan Budiman dari Anak Galung, Aceh Raya.